Geukheun lé Dhahak, bah kheun Allah Taala, bahwa sungguh kamoe jadikan pada takwa-takwa mereka itu akan belenggu. Surah Yasin. Qala hum al-bukhal. Mereka itu yang dimaksud di sini adalah orang bakhil, ureueng kriet. Jadi geujadikan bak takwa-takwa ureueng kriet belenggu. Jadi bukhal, ureueng kriet. Jamak bakhilun, bakhilun, bakhilani, bukhalun, bakhilat, bakhiluna, bukhalun, bakhalatun, bakhilatun, bukhal. Qala bukhal, tadi humul bukhal. Mereka itu yang geupeugah belenggu bak takwa jih adalah ureueng kriet-kriet tu. Kiban makna amsakallahu ta'ala aidiyahum. Geupeutheun lé Allah Taala akan tangan mereka itu daripada nafakah pada jalan Allah. Nyang geupeugah belenggu bak takwa nyan, han geubi meunafakah ngon geupeutheun jaroe. Hoi ka. Ka iya tu jih. Hoi deh, akhirnya deh. Lagi ya. Apa ya? Itu tak tanya mendua ini. Nah, udah, nah, apa ya? Wa hum la yubsirul huda. Maka beuna mereka itu, hana ikalon oleh mereka itu akan terpetunjuk, hana deuh terpetunjuk untuk bersedekah ataupun mempergunakan harta pada jalan Allah. Berkatalah Ka'ab Al-Ahbar rahimahullahu taala, "Ma min sibahin," tidak ada daripada satu waktu, daripada waktu subuh, kecuali sungguh diwakilkan pada waktu subuh akan dua-dua malaikat. Sibah. Bak beungoh, ha? Hana watèe tamong watèe beungoh, kecuali na dua droe malaikat nyang geuutus Allah Taala untuk geumeusu, berseru, berpengumuman, buat pengumuman. Yunadiyani, yang membuat pengumuman oleh mereka itu kedua, oleh kedua-duanya. Di tiep-tiep suboh na pengumuman malaikat. Di suboh tu je, mau diberi, ya. Mau terang. Maya cok BLT. Ni pengumuman malaikat. Mana tiep beungoh, mana nyang deungoe, nyang deungoe, nyang na peubuet, ka berarti ka deungoe, nyang na peubuet deungoe. Peue geupeugah pengumuman lé malaikat, "Allahumma, ya Tuhan kami." Seru geumeuhôi, ya. "Ajil li mumsik talafan." Neupeucepat bagi ureueng nyang han bi harta keu gob beugadôh keudéh harta nyan. Rupanya tanyoe nyang han bi harta keu gob, doa malaikat di tiep beungoh beugadôh harta tanyoe. "Wa ajil li munfiq khalafan," dan neupeucepat bagi ureueng jok-jok harta keu gob nyan geulantoe. Ya, jadi ureueng nyang meuseudeukah geulakèe lé Allah beuna geulantoe, ureueng nyang hana seudeukah geulakèe beugadôh keudéh. Nyan malaikat nyan. Nyan tugaih geuh, ata keu beungoh keu nyan kheun tapi. Ya Allah, ha, neupeubagas gadôh harta ureueng nyang bi-bi keu gob. Neugadôh beubagas harta ureueng nyang bi-bi keu gob.